Voilà, urgence, très urgent. Et je demande Voilà, paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon. La wadde ɗo vidéo mo 10 minutes, très urgent. Kala hawruɗo e makko, ko yo partage mo nokku kala ka wontiri fii anndingol commune ji ɗin jowi e nder Conakry. Ko CNRD e colonel mum Mamadi Doumbouya woni wadde fewndo ɗo ni ka capitale meɗen. Ko vidéo non mo mi toroto kala abonné jo an wonɗo lan ndaarude, annduɗo wuyi no jento ko Paykun Saare yewtata e o saa'i ɗo, nokku kala ka wontirɗaa. Lan tori ma partagugol o vidéo ɗo. Haray non e hino ko fewndi kon ka capitale meɗen. Itti hanki haa hannde hiɓe baari kalefurji buy. Hannde kadi ɓe yamiri jamaa on, na yo jamaa on yaltu e nder saare Conakry nden, précisément ka commune de Ratoma. Sabu honɗun? Sabu toɓɓe tati. E hiɗon anndi tan Alpha Condé men haalanno on ɓe humuno mbabba ka siège Cellou Dalein fii fermugol hunduko jamaa on. Balɗe no feƴƴi ɗo kadi mi anndintinno jamaa on, e ɓe yalta nokkugol ɲooge. Ko yaltini ɓe tout simplement ko hibbugol naseele e saare Conakry nden fii fankingol jamaa on. Hannde hannde non, piiji buy no nder ton ko tawata ko ma men haalana on. Parce que laaɓani on poy hannde hannde kanko Mamadi Doumbouya ko piiji jalan e hibbugol naseele e nder saare Conakry nden woni golle makko. Awa ɓe fuɗɗike non ka commune de Ratoma hannde. Ɓe wi'i jamaa on ta yaltu à partir de 6 heures haa 12 heures. Enele ɗen anndi e pays limitrophe ji ɗin fop ka tawata e ndiyan no saaƴude a otooje yoolooɓe alaa baarude population on. Kono hino ko ɓe maɗɗini Mamadi Doumbouya e piiji tawayɗi ko mi rappel Guinéen ɓe ɓen ko honno ɓe bonnirta ko Mamadi Doumbouya geri kon. Hannde ni ka fewndi ɗo ni citerne ji e piiji mum naseele no hibbeede e nder commune de Ratoma on fop fii ombugol hundukooji jamaa Guinée on. Jooni non ko mi torto on ɗo, e ay si mi yewti on faamay. Fii lancutugol ko Mamadi Doumbouya woni wadde ko nini ni affaire karamokoyaagal e hibbugol naseele e nder commune de Ratoma on. Mi toro kala Guinéenjo wonɗo lan ndaarude o saa'i ɗo, kala ka annduɗon woncitaama e nder Conakry fii bonnugol ɗun ɗo, parce que hannde e piiji goo ko ma mi lansana on, on waawataa heɓugol e coofe mo sunninaaka. Haray ko mi toroto on, ko soodugol boofo. On faami? Soodugol boofo. Kala ka annduɗon CNRD rewi, fuson ɗon woofoonde. Kala ko ɓe waɗi ɗon bonay. E nder yontere nden kadi on yi'ay résultat mum. Ko min Paykun Saare haalani on. Mi toro peuple Guinée on fop, kala ka wontirɗon, kala ka jooɗorɗon, kala no wontirɗon, je vous précise, s'il vous plaît, partageanez la vidéo au maximum possible. Kala ka ɓe wi'i ɓe yaade ɓe woncita ko naseele, ko girigiri, ko fenaande. Donc, ce que je vais vous dire, ko yo soodu boofo, lancon, fuson e nder commune mo ɓe yahi on fop. Haray ko ɗum mi faala on yewtude, ko janfa woni ko Mamadi Doumbouya woni waɗugol. O waawataa laɓɓinde saare Conakry nden ko e hoore penaale ka tawata Guinéen ɓe ɓen alaa faamugol. Ko non ɓe woni rewrude e fii karamokooɓe maɓɓe ɓe déplace dans toutes les régions et préfectures ka tawata ɓe installé. Hannde laaɓani Guinéen ɓe ɓen fop. Mamadi Doumbouya ko karamokoyaagal woni ko hoolori, ko bandiiru wulɓiniindu, ko keefeero, ko tawata hannde nokkeeli buy himo fallirde, ka tawata ko ma anndinen konu Afrik ngun e konu Lagine ngun ko fewndi nder ton kon. Hara musiɓɓe, mi araani heɓugol ɗo, ko anndingol on wano ɗun ɗon, mi toro on kay non mi jeeja on. Wallahi, billahi, tallahi, so on yii hannde, kanko Mamadi Doumbouya, o décidi waɗugol météo makko. O wi'a commune de Ratoma on ta yaltude 6 heures à 12 heures. Goɗɗo no waawi woncutude commune leer 2. De 6 heures à 12 heures, arɗo ɓe, o anndi ko leer on mo ɓe ari? 9 heures. Ko 9 heures ɓe ari. Yahe ndaaron info ji ɗin fop. Et puis ka ɓe ari ɗon ɓe dari ɗen otooje na e nokkirɗe ɲooge. Kono si Allahu lanɗo on jaɓi, yo Allah surru en, yo Allah wallu en, yo Allah wallu en no sortondiren e o huɗaaɗo Allah ko ɓuri yaawude. O ko neɗɗo keefeero hulɓiniiɗo. O faala jiiɓude Lagine fop. O acca Lagine dans la farfelennie, o acca Lagine dans la diabolisme, o acca Lagine dans la division. Donc, so on yiɗi piiji ɗo, no hulɓinii, no hawnii. Kala hawruɗo o vidéo ɗo, yo partage mo ko ɓuri yaawude. Mi fillito yewtere nden. Hannde e nder commune de Ratoma on, kanko Mamadi Doumbouya o jonnuno ordre e hoore penaale. Wi'ugol wo jamaa on naata yaltu, parce que ɓe faalaaka jamaa on yalta. Yi'a ko ɓe woni kon waɗde. Ɓe faalaaka yo population on yaltu, yi'a ko ɓe woni kon waɗde. Ɓe faalaaka yo population on yaltu, yi'a ko woni kon feƴƴude. Kono e lan weltano kadi wonɓe lan addande vidéoji ɓen, hollanmi no woni feƴƴirde. Kala wonɗo e hoore étage, hiɗa waawi filmude, wattana yila, parce que preuveji ɗin kadi hino wallude jamaa on e messageji amen ɗin. Donc, ce que je vais vous demander, ko yo on wonu saare Conakry nden très vigilant. Mi toro ɗo kay non jamaa on. Kala teewu ko okkoraɗaa, woni si ko e Carrefour itta, woni ay ɓe adday nayi hirsugol e Carrefourji ɗin, ɗum non kadi ko janfa. E hannde hannde ɓe hibbude naseele e saare Conakry nden, fii ombugol hunduko jamaa on. Ɗum no hulɓini. Billahi wallahi tallahi. Saare men nden jiiɓike boni. Ko golle bonɗe halkaaɗe ɓe woni waɗde. Ndaare ɓe no inna hannde, ndaare e aduna Allah on fof musiɓɓe. Hannde o yi saare no woncite, ɓe wi'a jamaa on, e yo fof yo woni ka cuuɗi. E ɓe kala activité jamaa on fof, ɓe wi'a de 6 heures à 12 heures. Gooto na yo yaltu ka mum. Fof ko yo heƴƴu e suudu. Woncutugol saare ko nii. Mais y a la nuit. Fii honɗum ɓe waɗanaali jemma on, haray jamaa on no ɗaanii? Fii honɗum ɓe waɗiraali jemma? Parce que eɗen anndi enen saare développunde walla fokkutunde dans le voie développement, saare ko jemma woncitete, saare ko jemma laɓɓinte, bimbi fine tawa no weeti, walla bimbi law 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 ara fittaama laɓɓinaama. Kono ay ko karamokooɓe makko ɓen o hoolori fii jiiɓugol saare Conakry nden. Mamadi a fenay. Haray ko torondirɗen, chers Guinéens, chers compatriotes, e ko mi torto on ka wontirɗon wo, ko yo on senditanan o vidéo ɗo. Mamadi Doumbouya naati fewndo ɗo e citerneje hibbugol nasi e nder commune de Ratoma on. Wo ko cinq communes on fof ko yo hibbu naseele. E men innu non ko ɗum woni golle makko. Hannde o yii ka ɓe sunni nayi, o yii ka ɓe hirsi nagge ka geeci. Awa ɗo kadi, néglige on. Sikkon ko mi haalani on kon ko sama kala. Wallahi, billahi, tallahi. Wo néglige trop, perd tout. Tu perds un, tu perds tout. Faut jamais négliger. Donc, haray ko ɗum ɗon mi toroto, kala hawruɗo o vidéo ɗo ko yo partage mo, Paykun Saare fewndo ɗo ni, mo ka village maɓɓe. E menen kala ka men faala men naatay, meɗen e jam, e no ɗo kadi, voilà. E oto an on, voilà, vous voyez. Voilà. Gooto kadi ta maapo fii an, je suis bien. Ko woni kon ka hoore an no tiiɗi, mi suuɗotaako kadi. Vous comprenez? Et tout va bien. Donc, lan hiwro fow, no ko kala ka wontirɗon. Hannde on, en waawataa yiitudugol e leerji duwaaɗi ɗin. Kono no gasa janngo haa faɗɗi janngo, en waawa yiddugol, miɗo e jam, tout va bien. Haray mi waawataa iwde ɗo, mi jonnaali on o message ɗo. Haray ko e hoore ɗum ɗon kanko Mamadi Doumbouya woni organisude mo hibbude naseele e nder communeji ɗin fii fermugol hundukooji jamaa on. No hulɓini haa hannde, hannde on yii kadi mi haalanno on hanki, ɓe yahi ka maison centrale e fii jiiɓugol piiji buy, ɓe faalaa kadi empoisonnude prisonnier ɓe buy. E ɗin piiji ɗon fof en yaltina, e ɗon anndi min non si Paykun Saare kala ko o yaari haray mo addori e hoore neweende, e hoore pottal, yo Allah ɓantu fii men, yo Allah fo jonnu en doole fii no fooliren ɓe ayɓe men. Yo Allah waɗu sellu laamu. Haray ko en gooto musiɓɓe, ko anndintingol on, ko fusugol boofo e communeji ɗin fop. Mo kala yo soodu woofoonde jogitoo. Janfa kan ɗo ko janfa hulɓiniika. Janfa kan no hawni. Nde ɗa ƴetta woofoonde nden, ko yawi tun, bismillahi rahmani rahim. E Allah, ay a yii ko Mamadi Doumbouya faalaa janfaade Guinéen ɓe ɓen kon. E hoore tooñe, o naati e nder commune on. E hibbugol naseele, na woncutugol. Mi fusii nde woofende ɗo, yo Allah lancir non fii makko. Waɗa nde pas feƴƴa, jokka haaju ma. Je dis, achetez des œufs. Parce que Mamadi Doumbouya a envoyé des marabouts dans toutes les communes. Ils sont en train de verser de l'eau maraboutée. Donc, prenez des naines pour casser ça. Donc, communeji ɗin fow, ko ɗum ɗon mi faalaa yo on feƴƴinanan. Kala nanoowo kadi waawɗo feƴƴinde haala goo e toutes les plateformes. Mo kala yo soodu woofoonde. Ay tun ɓe feetaa, ɓe hangaaka. Ɓe ari hibbugol naseele ka nder communeji men, na woncutugol. Ko mi torto, mi jeejan onon kadi ko yo on soodu woofoonde. Wi'on bismillahi rahmani rahim. Kala ko goɗɗo watta yo fuɗɗorinde Allah. Mamadi Doumbouya, a hibbii nasi e nder commune amen on fii deƴƴingol men, fii janfagol men. Mi lancii nde woofoonde ɗo, yo Allah lancire ni. Ko ɗum woni ko mi tori on. Hara musiɓɓe am wonɓe landarde, inchallahu ko en gooto. Mi alaa neeɓude ɗo, ko fii o 10 minutes ɗo. Kala kadi hawruɗo e vidéo, lan tori ma mo partagugol, wata néglige ko tawata si waɗaama kadi en ninsitata yeeso. Ɗon anndi men haalanno on, o yahuno ka wiyetee ton Kaasa fii bonnugol. Hannde kadi o naati e nder communeji ɗin. Piiji ɗin kala ko men haalani on, so on négligeali, on yi'anay hoore mon. Haray musiɓɓe, ko Paykun Saare ngal, payngal labal ngal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Haray en arduno haa ɗo, haa ɗo. Donc, min hay si hunduko an no tini lan ɓuri ma ñiiƴe labaade. Goonga kan men haalay. Donc, ɓe wi'i, wanaa ŋari ñaametee, ayna Dumbuya no ɓuri mi labeede. Donc, min lan ɓuri ben ma labeede, miɗo ɓuri hay ben Dumbuya labeede. Vous comprenez? Donc, min si ɗon feeti, on tawi ko min ɓuri on feetude. Piiji ɗin mi yaltinanay population Guinée on. Donc, musiɓɓe, haray ko ɗum addunoo lan, et on se retrouve, inchallah, et peut-être demain soir. Je vous embrasse. Bye bye. Vous voyez? Moni ɗo yo waɗu réaction mi yi'a.